Three, two, one. Halo teman, senang sekali bisa menyapa teman-teman yang setia menyaksikan Truk Kuning dalam mencari mainan. Tuh, sudah ketemu mainannya teman-teman, banyak sekali berjajar rapi kan ya. Langsung yang pertama ini ada pesawat tempur teman-teman. Wah, Truk Kuning sudah ada yang menghuni. Selanjutnya kita ambil, wah, mobil monster. Selanjutnya ada mobil sporty teman-teman, ini buat off-road. Keren banget, lanjut dong, ini si kuning, Bislani telelet. Kita sudah sampai. Hahaha, sama-sama kuning teman-teman. Nah lanjut dong, ini dia, ada bulldozer dorong. Wah mantap, keren, mantul. Yuk, taruh di truk kuning juga. Nah, sama-sama oranye, ini dia silinder. Masih semangat ya teman-teman? Lanjut, ini mobil merah, mobil balap. Wah, ada mobil polisi teman-teman, lihat ini police car, oke? Masih tetap semangat teman-teman, lanjut dong, ini dia bulldozer. Tetap semangat, dilanjut dengan truk ekspedisi. Wah, kotaknya panjang teman-teman. Truk kotak legendaris. Lanjut, ini adalah truk pengerek. Kira-kira apalagi teman-teman? Wah, ini dia, ada mobil balap terbaru tuh desainnya. Nah, bersama ya warna kuning ya teman-teman. Nah, selanjutnya juga mobil balap teman-teman, MotoGP. Selanjutnya ada kendaraan modern, forklift teman-teman. Lanjut terus, ini dia si merah, mobil pemadam kebakaran. Wah, taruh di atas itu. Wow, maju dulu, masih banyak tuh yang berjajar yang belum terangkut. Ini adalah truk tambang. Oh, merah lagi teman, mobil pemadam kebakaran lagi. Hampir puncak, hampir penuh teman-teman. Masih banyak truk Amerika ini belum juga diangkut.
truk Amerikanya jauh di paling atas teman-teman. Masih banyak ini, ada bis Gani, telolet. Kita berangkat sekarang. Apa yang terjadi? Apa aku gemetar seperti ini? Ya kan, masih sudah penuh, sudah memuncak. Masih ada mobil jeep. Selanjutnya ada kereta api uap zaman dulu, antik sekali. Wah, sudah menggunung muatannya teman-teman. Muat gak ya? Oh, masih ada beberapa lagi nih truk balap. Detik-detik terakhir yang diangkut mobil balap kekinian. Wow, penuh. Gimana ini natanya? Oh, bisa teman-teman. Oke, selanjutnya ada truk pengeruk. Yang terakhir, mau jatuh. Terakhir ini adalah truk molen atau mixer truck. Nah, sudah semuanya. Nah, sudah semuanya terangkat ternyata semua mainan tadi bisa diangkut oleh truk kuning. Keren kan? Jangan lupa ya selalu like, comment, subscribe-nya untuk channel Emerald teman-teman biar semangat bikin videonya.